Alright, Anata, good morning. Katika kunyosange nsamo yende karibu sana. Nsamo ni ya magazeti. Tukwa ni ya nsebe ya magazeti mwanchumu ligiridi. Katika kunyosanga taratibu zaidi. Mwaka onkoro watime dingi yako sekera. Lakini onkoro toko rumuntu. Toko rumuntu kako kora mazoezi ya oso ekumura nyeme ma asembe. Asembe bono rori ninkoraria gose kinige tonara. Ncheno muntu kwa nobo hene. Osali ko tali asobobe bono rojaye ni chicha nande kwana ne ragali nande stili ama genda yechingo ko go sibererie chae bono nza. Lakini Matilda Tiamboli obogi mobo ntobwate keep your body fitness irende akaro muntu kubuga mambi okora mazoezi uchaye wake gym uminyoke okore nini umubirobe bya. Is that a problem? Matilda kwanyama kwa gym. Nsetime onya kitali. Lakini osali ko tutaraenda sana kasi kwanyama kwa gym tukwanage. Gym. Kwanyama kwa gym. Wait, gusiyo ganito gende gym naro it's very possible. Nabo kore ibintu binde gose gasi. Osali ko kwa umuntu kolema umuntu gutire bitiro. Ine gym bado neri ngaki. Mazoezi ya ndonzi ya gumbu yaro ningisani. Obwana chesi okweyera. Aya ayonkoro ngora korole gym. Echimu ngento kikwanza batiri tone echimu niki chinguru changa yoko rusi chinguru chiane ngaiko rusi mine tigo nkorogo una wakinire ngakio ko nakiolele to moberogo naba strong omoberogo naringa no minyoka stairs tori gukora ki tori guchaka kwa ya mune egio ekero nasoire mugundo ngwa kali tengoga ali kabisa serious mapema kwali metomo erio dinari meterio moerio Madrid one dinari meterio moerio nje bona noroche mina bona chiara gasangapi sasta chihili na chisibirega ali bukombe to kominyoka nero etochi mbegete mono ali choki ndire bono igona yokora mazoezi go seni chobe nayo kungusali choki uyu naye bono okora mazoezi ne kichombe taimagana mwanchumule karibu sana kebye kega magazeti unyorenga litulia Alhamisi kurunga TBT Thursday yani Alhamisi yekenyolio na iga studio nche ya masemo na gotebi nkuru kwa Geoffrey Nsarigo. Matilda lichoki kwaboria likobe kwa sijombe ga igaga lichoki ndikobe kuro ligere liga meyendeka kwambwate yes kusembeke ko chazole tuskio tangu chekiagera ene jedindi elia obeta ene na butoko ene ngombe obo kombota bwati ene ngombe we sakero ko eroke tigakugania abandi babechombe sore mojokoro ncheno mwaka James yokoroke bache tumbiri esiringione kabane senete gumener putaktali ni heli musiete to musiri gutamojokoro bwatande musio ke bacha iongineria ke muntu mama kwani nakiugo na marita mangi ngosokore ngosokande ngosomono gosomurobere ngosokande chombe irenga umusaza ngosoka agukora no muntu teite go ngakibo okay kero wakorire muroberio okosoka kurage studio okutali agosoka ogwenta outside waso muroberio wachakio muroberio wakorire muroberio ngosokore nchigake tina kwano gosoka gwe mano nae no choto brabli ngokoiriti what is iriti? By the way, ganda bulio sokoro. Koiriti. Omoiseke otaranyomwa. Ubwate myakemeke ke usinga kyakuruko. Enyaruka. Naka muisiki kaliaga ke kabisa igaga ke karaga ke igaga mwana ga ke kanyoroka kali nsi myaka 15 guchansi. Wakorera ni akanyaruka. Egesarure. Gesagane. Egesarure Egesarure no ikirie miaka 15 na 3 Ujigoro. Ayozi mwanjumu ligere linga ACMSA yige koro ntukobetebya magana beroka yengencho karatugu katika sono karibu sama gazeti ya The Daily Nation yitirige chalero mwanjumu ligere tukonera 6th of November 2025 gazeti ili ya The Daily Nation gazeti ili ya The Standard ni gazeti ili ya Taifa Leo yote 9:10 emegano ironi menge Matilda Bobaiwa. Help, we are dying.
tokonye ngukwatore abaiga na abakenya bare asenseri ya Russia ekero esegi egendereta asense ya Russia na boigo Ukraine bona abakenya abaiga nigo barigetie wizara eri ya mangana echinsi chisco enyare ejote nere omwaziri omonene Musalia Mudavadi bono enyare ko bakonya banyare kwirana asense ya Kenya naseki ase epeji ya gatano nalimo na boigo epeji ya gatano kabiri ya gazeti ya The Standard nige gukwanira buna chinka gose abamate babaiga bakare ase chinse chiga babeire bagocandika hikiagira ekiro ase ekiro nigo bakora aba bakora family members bakora bancho babo babegeti chi uniform chia abanyanyimbo bakorwa na chisege ari gose na bagutumika buna abakurwanira enseri ya Russia ekeresegi egenderete bono nigo egotebana Kenyans on the front lines of Russia's war cry out for help metekero gobe kwa ase front line ase segi minutinga ninu mo bali mo bekiro mostari bosinga kende nakeba inu makawa batanga ni gakora bono ninu mo tanga abantu ababande kurwase amasasi kurwase ababegu igo bono nga nabibwate list aiga se page ya gatano nakabere y'abakenya bari bakende tukusaba bokonye nekero ngurigereria iga amalieta yakorwa gusi na mangi sana igo nga abakenya na abange bagende tochandika bari asenseri ya Russia gotabana Kenyans at war in Russia babekere uniform bakurwanirira bakurwane ensegi ase enseyo ndochenga bona ntobate babo Richard babo Richard Okiri ntobate asensembo Daniel Mogi ntobate Geoffrey Ominga amalieta na mange aiga arase kegusie buna bono babo yonde babo Anthony Magoma Wesley Nyabuti negati yabande Benson Osomo ntobwate na boy gukura sebisa kubinde lakini saba gusi ndochenga bagusi na rabari kaigana bange sana ayibono tutache korende karatika ngoba burabuli nyasaye mama ke mundo bakano yakara kwanero ngoyo kwanole nanje nimbwate ke gazeti yana ya Taifa Leo dondo sapa na pale na mutuka ke konte binga omo Kenya muiri wa Mukenya uwawa tizeni agurasha tolugwana nekero kuligiria omugano iga Matilda habu yo zidi ya The Standard hali ntokere to kuligiria nago gotiga igo eningana yengi nchenene anamuno gochese serikali witasomo waziri wamagana ali echinsi chisiko mo private muske waziri ubwate chinguru asaba waziri nere Musalia Mudavadi kwani kinga serikali ya Kenya kere kuigwebero nebiga nguikwesona nireliga konya abanchua na abakenya abubali abana baminto kero kuligiria abana abasuba abanyanyimba iga babikira busyo bakurwana bali nemechandemene nabange babo baguyitwa kali nseri ya Russia bono nigo bakolera nga baminto bo risukora kurumaiga yaba banyanyimba aba abayibuli mbaragu babire mwaka numongina abo bakolera na gwati ekotanga ki abana bayitwa bakakarali bakurwana abandi baguyitwa Kenya mwaka tokonya mwirani abana bayitoga Wono mente intege korora ke koba ke go chanda chinkechi gamono nkelinga ekera wa mwakiri go sene simyonya WhatsApp chibi chako gutumira nabo chigo kogera kwanya kwobwa nanda abana baiganga ni go bagotuma nonye chi voice note ba wakati simi bakubwa toka ujumbe chire sensitive yani kelinga asibirubie chi yemerero yama yepsasa bole serikali tokoni Ori zogoro ikaranzite nyomba mwago waji gokagaro mwana ngo gosene simi ko mwagara nya unga gutumire lyogiria masasu yo chibure ni chogwa kuwa kweka kagite uniform tu ta ene mugano obwe mwichano tuira na gazeti ya The Daily Nation epeche sike gokwanira senior schools fees shocker for parents tabakaranga na ndebono nigo mwichano manene na mayandaga kaliko bwata Bible imaiga ye wizara elichisemi korali ya bene ama unchirio ya chisemi gochakara omwaka ogocha 2026 ama unchirio iga aletu gose aga kaliko bakuna Bible mono ngamona kelinga bono aborokiwa gwetania emirionemo chimi emirionemo eliwe mona 3 chimi sana mona 5 mona kenda 1,130,669 abubono obale as ense yeke ogosomoro bali o CBE competence based education ni gobono guchakira umwakonde abayibuli barachikoro mechano watkana no wakani wachibesa maunchiro wakana chibesa asikalinga abono nigo aboroke bali barase day school bago chikobetelwa guseba guchwakana 9,374 kilo mwaka
kiri bukyanda muibuli obegeto mwana isiko lyo korunyombo gende skuru kiri bukyanda chimisana 54 lakini kolende nso bali babigita abana chi boarding bana bali bakobera chikuru me zule aliye sense melia iskuru chi boarding kero tukwanira igoro ya boardings ano mechando yachire nkeka tukwanira igoro 53,554 chibe saba yuli ochi wakana even school kyobegete even ne yanka even ne national even ne day school yani even ne ya national even ne ya district even ne ya county kenenkeyo iga anobona michando ya Bible yachire nga umaite kurukale yalenge keroko sichoro umwana ugo gosoma go national school umwana konfana gosoma kisi school takolenga no umwana ugakali gosoma ga kero secondary aba bono umwana ugakali gosoma go se nga ali go se yo siri secondary erega ali ergo se district school e boarding iba uchikolenga no umwana gosoma alliance Vitale alliance gichere boarding across the country chibesa 53,554,100 Wale ngani bonsi na ba uchikore ngani okay ame chando yachi bona tikanda raboliga mwana oyo iga tae tetibuya ukurangiri kugabu ase kwana teba iga ali iya iguru alliance ikwateba gichare boarding kichare boarding yes iga bona oyo igore vitale boarding bako chikolenga na alliance oyo kwana teba gichare boarding okay ningana ekolete michande mene kurase wizara liyeshemi amangana yonsi yakonya chibe chakana nakatano bona mambia tima itinga matilde ngani kwendere gazeti gonyorole ngane ngomsana ti na enyora se gazeti ya The Standard korende omwaziri wechiseme amangana na mangabete ka ukwanera ane muno ase umurobiri bogoswa senior schools ekirabona baruki wabatangani bawo chosa se grade kiri 10 ase page ya kabirengo kwanera mangana yechiseme na arota tikabono aigani go kwanera university lecturers ekirobo no banyale to gukora umugirobo gose umugirobo nyale to kurali gwa bono nga oerire ase ama magega yo gukora matuko 49 days oyibono korwa chiskuru che university cha nyale to kuigorwa chiri che serikali aboroki wabatara baba gosoma ekiagera nigo serikali konyora itaranyara gukora kuiwana na aboroki abaiga be chinsema icho nekirobone gotanga relief for university students as staff sign return to work deal niko bono banyale tukoigwana ngachi besecho ninchichi wakanwa asi chintunda ibere korengana no muwaziri wechiseme Julius Ogamba migosi umwana oyo ne ogamba umwana oyo no ogamba gagi gotere no akinire tenkagi gaiga naroche mechando tugwitira naroche abaibuli buna twachandikire paka buna tonere twamasomire tigaire na igobogeka gochaika gusi straight sokoro kene ke gogoro koire na igobogeka aba oroke beach university una matilda tebire abo metinge thinki ale teme chanda sana saba wanafunzi 600,000 across the country abo nyara bali isko beach university baba iriske ketambe abande abayiboli mbayikira watu mwana banga bona wasomenya tengwa kana nyomba ira nanka obero unyakole mpaka kachigoro no nyongo naro igoro tebetinga bakumetinga babiri bawakane rent abana batayororo abana ba to help ba tumekire chaelire mpabwa ati pesa boniga barachi kutumeka nande ntokumanyanga ndi bakuti bakora mateo tukwakambia mwana somo aba kyombekeliki abali Boroke University kia wasu inse yomo likyo monene ne reconstruct lwesonga asoko igwana na kulende ngane yu Matilda egotebekananga echibe sije banchiru baguchiko gukolengane CBA go security bargaining agreement ejire 7.9 billion niko nchuchu wakano marakabino wateba asentunde ntangani baguchikonyora 3.88 billion gochakiro mutinyu komera kabire omwako oyo nabo igo goikera omwako go ja 2026 omotienye olio July bachikwaye gwabo igo chibesa chinde echichigo tigara asentunda ya kabiri yes by December 31st in echiyo enusu ntangani etoke ya nyare ko bage kubwato ko nabo igo echichinde mutinyo kabe ugatana kabiri umwaka ogocha lakini Matilda tutara wa sensemo yechisemi mwaziri wiseme omuskejura sogamba bono nande nigo arase daracha konyegera asibo igige suguni asali geti gugwaroche kubwatika na okuga soko nene nuko betirigwa gosokya malieta ya borokiwa bali bagosoma iskuru batayo yani ghost learners yinko bwatikana nebyombegete byo bwene bwo mwanya bantu unyolenga amatukuma keigo aitri omuziri omuliki ase wizara eli yechisemi tukwanira Julius Bitok niganyara ko bagakora lye benne buna andake aborokiyo wetani ya 50 chilf 50,000 learners
bagosoma iskuru che secondary batayororo igo nigwe tongoro yendeki nga yani eskuru bwata boro kyo gose echirububere lakini ase namba bose record go kwende skuru ko nyeri bwata boro kyo sine chimenya na 200 bona alieta harobo sa go kinia enamba yabana so omwaziri isemya kubetrelwa gotabakanga why Uganda is under pressure to release a report on ghost learners bona gotabinga nigali no moichana mone sana kubetrelwa sokya malieta yaboro kyo bali bago soma batayo amete eyo ya ghost learners nande chinsa chinde na bokanyoranga chi principal go se report kubwatu ko school egote baboro kyo bali school yo 5000 go koligereri osekera bakwenda kubara kwanyora baboro kyo bali go sene chiri busato osechiri bubere lakini asense eyo kongo sane linga tubwate ghost schools school error go secondary school yabeire geko ego chibesa umetekero ebwate onkoroge school yao serikali kubotuka chibesa gocho it means nge serikali ekere bana roje karati katalia sobope mara moteba ghost bwa kazi mara moteba ghost runners mara moteba ghost schools bana noni turele ntokoteba ata ghost ghost what wives ogote omorugio tayo abali bankorogo kuna bona iro nkoroga na gwento ko ruru agote yabwata bakungwa bangi batayi lakini kwa yo no araire gaigesto bakungwa rabunimbo akarati kana what aba ghost wives nindikire gazeti yeso no joliko neri batara konyora so kulenga nomugano iga ulikira gazeti ya The Daily Nation chube chekatato omwaziri bu ogambani gairwa matuko atano na abiruka only 7 days nikimbeke mo kiyo wene bwa mwenye bantu kungatunza mtoto collision ngikura wanere asyo ya mugire na nkadha advocates bono bagotebanga guikumo waziri aso kia malieta ayo abakenya bamanye paprikiri nga eskuru gete nere bwata malieta tayo eskuru nere bwata barokyo batayo eligere kutanga obo emechande yu akero chinsi gakicho kwelike kwa barokiwa guguchiko chaka January mangana yonsi nyanyole ansiga zedi bechika tatu The Daily Nation. Tarimangana na se page ya kana se gazeti ya The Standard nkukwanirire siasa chireme ya ODM nga anake kero muraiwense aligeti gutarira ODM kabisa ni gobono boba obuwa bwachakire goswa ase gati ya bari bari meya serikali kobwa muno nekero ya chakire korogana nga andake astobochorio bonene bwa mwaka 2027 napo omoske William Ruto araba se kumuke running mate kusara chikurigyo mokonyo ekroas ikiama kya ODM yubono genete kusiaro boba gochiase bari meya serikali anamono oyore mokonyo bomraiwense omoske kidure kindiki kero konya romugano yuno linga gazeti ya Taifa Leo lakini ndo chekobeka ikakaleko tebanga ego ikaraboniga ere kumulekerenga Ruto umuraiwense muske William Ruto nigali no bwa bobo nene kukwata na mashara tikose amangana ali amachiko echama ya ODM ya moire onyerenga kolengana no mu nyakirogo bwe chama yo ne Dr. Oburu Oginga nigo atebirenga kirogo nkiyo toraga ni onyubwa matebitu na serikali boro gutatikobo konyo kirukini nkiyo toraga gutatigobo konyo nabantu bamuske nabantu bamundike nyonyole bagotabanga nabara kindike itono ale serikali bakatomosire somura ibwe so tigaira asige sugunigoro akobolinga inkingo kora eligere ko konya manganaya kulinde kolengana no muri kyo monene bwewe kyombekeli serikali gosege United Democratic UDA nere omboko milemba niko bono atebirenga ayonsi mbachiko nyarigere linga kibako kora eligero balance nsemo ya Mount Kenya nensemo ya ODM ngana makungu sana ayunara gazeti ya The Taifa Leo chube chini chaka tatu bono mambia masharali ya ODM ya mkoroga Ruto na boko nyoromugano uyo asenchira ayo oboime ekegima na boigo ekero tukwanira para enene kwa gachwa ya Rironi Mau Summit gose para highway yubonera chiko gachwa irachiko konya kuguswani obosombi gose jamu kurasi abantu bakotumeka para ya Rironi Nakuru Mau Summit ni gobono barachiko babawakana ebango yo yaligetie kone kiuna yanyale gokeya jamu ase chinse mochiri cha Mai aboga abantu bakogenda ase county ya Nakuru gwetera gari bagweta Naivasha bono nigo yachakire koreto woba nga andakekere pare yega nga bali barachikoba bagutumike pare yega kero yaerire nigo barachikoba bagwakanira ebango ikibono kekoro kebuna ogwatana nekana ngochiko bororo ase obosombi nabo igo kubeka abantu kolengana nekirasi
Mechanda manane nigibwatitia matemo eyo ya nyarako begusiro mwancho ba sinseli ya Tanzania. Taifa Leo niye kuerera epechi ili ya kabere bono mambia. Mwili wa Mkenya aliuawa Tanzania uko wapi? Kulingana na Kilinga umungina ukurukunga nere Angelina Juma. Aga kalikwereranga umwanoye ukurunga nere John Ogutu. Mwalimu uyole ngosomia siskuru ya Mogali Tanzania. Ni gogo ikraboniga umubiro uyo nyarako bago raswa guse umubiro uyo ubolire utamanyiria sole. Kulindeko usomo mugano igana bokora buyanga kolingana na kilo libako ene kinga umumro iga John Ogutu wemyaka 53 nigo gose 33 negati abali barasetwe asensemali ya Tanzania kolingana na mangana ye chiburaburu chobocholi asenseli ya Tanzania bona banyene nigo bakubulinga yumubirore asibona baganire wizara eli yechise chisko ya Kenya ko ene kinga yabwati umubiro yo ligara banyoro umubiro bo asensemali indakonyoleta semeri ya siaya asokwenigwa ngana makongo na makongo hase page ya kianda se gazeti ya The Standard yakote boy for killed by 2 minors in bizarre incident umwana w'emyaka ene nikubona wanyarete goitwa kose kurutwa ase endani ase edamu na abana bande b'emyaka emeke sana mete nengana umwana nigale emyaka ene lakini abako muimoki bakamwambana bakamuruta ase bakamuruta roche nigo bale emyaka 12 Wego miaka 10 ngabana be miaka 10 na 12 bakamuke mwana onde bakamubona bali bako musiango ke bakaruta roche kinene kinege ko bone kesi ekio na barabumbago siblende ntobuga tomaete juvenile court imeyense ineri tukoria Jumatatu akabana kamwana kalikuwa kaiboiru sokoro neba by accident or what ga kore ndireto gwasiro boroso gakobwatu igagasieke igagasibu na muntu ndebwe lakini bolia bana inunga kibona sokoro Kenya umuntu no muntu abo mwana moke abo muntu monene nabwate eli chikolia ali kumugambi igo mwana bunako konkaro mengine ngonkero butu ojibana nabako bekwechera nabako bekwechera nabako sibu okalengana neli chikolia onkoro neli chikolia onkoro ajibe chine chiakana bono mambia ego kwanera gali kero egotenga wadhiri wa maporomoko watadizika misaada ikicherewa kwa siku 3 egotebakana bali banyara ko bagutwali mechando kubwatikana no kwanyo kwa kweli roba nyolingana nsemeli ya Erigeyo wikiraboniga egotebakana aba menya abube nsemeli Erigeyo mara kweta asekenyoroke ligache songochi wikiraboniga sensemeli mbaranyo robo konyi asekelinga amatukatatu aitire nije mbule nyinge gutworo yasalichi para na yokwirira na nebyombe biri kuru misaada asensomeli goyosinyugo ikiendagira asaba menya ubali ne mechandeme na wikaboniga sukuru abani mino basiriri obugima ali bali abanyo keri abaitire mubwati machi mubwati ndagira aseba are gocha semuleteyo ngakimogo konyo anabo muchanda norabo muchanda noro mutindi aun Kenya kuna manyaga aun Kenya nka aun Kenya iga yes okay na bakonya rumugano uyu mwanchi muri yashibe cyakane bambi abone gazeti ya Taifa Leo kerotogere gusoma akonya manya kurasa magazeti ali agwateka bono mambia we go ase page ya 15 na kabere okay ngukwanirire umugano aiga kurase county area na kurego tabanga Naivasha flood victims want the crisis declared a national disaster bono nande natwarigiriye eto igo nyingi nigo yaba keko boli abantu omurembe ase chinse muchiri cha Naivasha ekirabona machaso ete bakase chinyomba nga chinka chiribunye nigo bono chitigalete chitabwati obumenyo ase birebiga kurene na kirabako bole na serikali nyara kone kibuna yabikiringa nega gose yabikire bitambukiro byo kubakonya nabo igo kubasira na kubanganya na kubanyora ase bakobera ase chinka kichiga na sense muyende ekiro waziri obolende boyime musiki Kipchumba Murkomen agendete kusegeta buna gukuru bukurumya sabanyanyimbo gose obubebo gocha kubwatekana nebitaseni by'abanyanyimbo asichinse omeyense ya Kenya nigo omosike Murkomen nabereka gosingira buna abanyanyimbo mbabonete ko baba gwako chi transfer ekero asekero kolende nigo ndoche ekigambiro kyanyarire ko teba buna chi transfer njiri kwegeri abanyanyimbo gotwara obo mwanya bantu gose abanyanyimbo umunyanyimbo ta gochenchi ko bo muyonyore ngo mobe koetera ase chi transfer kolende nganigo bakogendera gose bakogendera ryo bobe bwabo nonye kero bachira se bitaseni ebiya
Chibeche katana kabiri gazeti ya The Daily Nation nigekoleta amangana yige siasa sabono sufuria party 6 reserve name linked to Azimio street protest na bakoranga echame nyiri ya erikire ya sufuria party kurukunga nero KGB ebwate kemerige subulia rande uniga kalikoleta liberasa bakenya na kumonyolia kinga kichiri cha maandamano ya abakenya abo bale kubugolia esubulina kobeka mutu asabono kolingana neke ombekeli ogose ekembekeligio kolikia ebyama aiga Kenya kolingana na kira kiugota somo register bwebyama nere John Cox noku nigo aina kiringa nigo banyoreri ukelio liyo kolikia kamikeke ya gia KGB ekamanyirike ekirisubuli Onkoro weule biase. Ope foodi. Ekiameki ngomo kubwa Roma ekura straight immediately sai. Unsali ngoro ke pouring special. Abakenya batano omegotebekana awubono babwatikane naro akurunga Masinjeri Jomba Sheira Jemtai David Muiruli Njoroge Ivan Matunda Bundi na Peter Ngui na Nasira Usman Ibrahim. Igoba gwakirwe kura sobo ama. No, ekine kiama kiabata ekere kiama tali lazima wakirwe kura. Uchaki kiama sokoro ena na bucha kiama yago. Usalige suguli to kai gorenje nare ko kombe suguli. Lakini sinanga twara igwana naye. Ekere eko chaki kiama temini ne kiama guchu wakirwe kura. Kiama na bucha eligara bantaba obachikuligi chikura se chama. Okay, bona. Korogona endo manyeiga. Amagana yo tabanga. Ngabo sini ngomwakire kura. Kura yako siri yako. Bona ken. Kura yangu ni siri yako. Siri yangu. Okay, bona usaligo kiama kiyesubuli. Na onta iteko zo straight nkobodinde chikura. Nkobodinde straight chikura. Bona igorolia gae. Igorolia. Ayiro magano mwanchi buligireli ogende konyora emombe ya bono lakini kera togo koirania ase igazeti ya The Standard Matilda. Kura se gazeti ya The Standard ayo ndo charenga manene ndo changana ya kwane ile onsi. Ayarenge aya nendo changane chi advert chiraiga Taifa Leo koyakolera bono mambia nkolengi echupe chichega tano na kabere nibwatumugano asibono inasikitisha kuona agenzi awajejitokeza vilivyo kujisajili kura aba muraba igabake ekegoliye kigabasaba agenzi ujulinga na buba alingi na mbemo kwandamana andaka soko kura maunchiriri bono kolengana na kili ebyombe byo tukibigoteba nige korokanga akolengana neko mbekili kyo bocholi ni chimbegia IBC nigo abasaba bange batareri kia kubwate kura sokoro asibono egotebekana aba Kenya chiribu emerongo kianda na ubuka babwatire kura gwikaboniga imense kulinda seke olike basae batari korekana namba ya betayire nkesana weso kubwate chinogo kabisa sienti na mangana ina mangana ndio there is no any problem chensi ni chinogo straight ina mangana ni bora ni chego sengo kwan ko TV live and tere nogo tabanga ki zero bona yakira ni chinogo tikabanda maneko chabwa nayo ingivatali ko Kagenda mugo kwane kurororo. Andamana ko chabwa kwenda mwago kwane kuru. Kule kuru no tekete no bate simi na maswala ivo obate. Mwago kwane kuru. Sasa ko chiskali abeke simi. Usaliko let me compute. Bali kwanza. Bagende babate kura. Compute. Okay, compute. Ba teroti agency. Ekiya ko rango baramanu ne jinoko. Yako yorera. Kura. Abate na kigena mu bate kura. Tani rasmora. Lakini abate biti kwali gichibesa tigakobo umuntu otiga emyaka tari ngoko gota uchake bonya korageria abantu kwanye korama bacokoro no embe. Already ngorageri 9. Omanya matiro mena yo mu bugenzi. Tianya usiara mangana igari yakaliro. Yes. Aka kwana mana goche sende kwasa chakire. Njeti nkwana mana. Tete ngote biga. Lakini ngorama abantu. Tote ya abantu chino. Madrid tegere rumwana. Okay. Mochokoro tegere. Mochokoro tuare. Tuare chipara ne chimbe. Chisukuru chisalegete. Chinyagitali ntubwati. Abarai baroro batu getire. Batu chandire. Harafu ono rojaye gaki Madrid one gaki mwana one. Toko endale ndubwate kura. Igere Omochando gereta abange batara register malinga ki chikure chige chikubwaterwa sichi ofisi cha CDF ogosichi akire constituency echanda ke chirare nande bonige bitoki mbio ndeyo muntu kurwa timeti okay bana naende bana ndo mochando sairi naende bana nande sairi nande kura bandi IBC mate atobuse kura amabantu ICP yarate koleta nete betena kingo mentere bituo binde chiribwe 30 elinda bakenya banyare wax tujibuata zubungi
Mpaka tubuati kura. Bachibuate. Wate batuchibuate. Tubuati kura. Ntwari kura omo Kenya. Omo Kenya. Lakini gota buronge. Ngote boronge. Ekero kogota. Tari gasi ya ngano kura. Chagonyo regisare. Tari ukora gari abantu. Alright, gotigana nelio mana lio mogaka isokoro ne Gen Z. Gaiga. Gen Z agotata Gen Z ya mwabo no mwaga sokora akale ko ube kulinde boni nelio mana. Chagonyo regisare. Kanyaruka. Tionya utakanga chaga. Kwani rumuntu buronge naki egenda ayuna masabo kwabeka watabanga ayina masabo. Chipe chine chei 19 mwanchi bulile katuko kula kurase magazeti yasema igato yenaraso Mukakongorogo gukondera CBT akerokoro mu Kenya Perez Chipchirchir ayibugulite bendere nene kigima maiga yoko bubuyo bonene asesumuli ya Tokyo ime yegosasama mirenio ya run World Marathon yani marathon yense asabo yigo abu mubuyi kigima mu Kenya Perez Chipchirchir noyo mubali balinga babuyi nakubwa chimbere cyo kulinde kerokorra ayande kurase ebiti nabokorra ngaki amatokeo au ayo nyara ko yakone kiwa ase ebirabu chitimo au karabukale igya Tottenham niyo kiaba meseri Copenhagen na jigolinye anseri genali barara kerokorra litukuliria Jumanne Juventus bakarwaye mo ase mugose bakagenda makali na Sporting Lisbon na ansegulie maseyemo kerokonyora ameyende nkurwa Olympiacos egerabukali ki Olympiacos bakaruna ba makali na sekrabukali igya PSG wose Paris Saint-Germain nabokora ebyonsi anse ensamo yebiti karatokunya kura kuruga wasa magazeti toenda soma kwa Onsarigo abose ama minyoko ndo chase marathon egotabona World Athletics bono nigo awards nigo bono ge komo chigwanda ke kero kuligire buna tubwate Faith Kipyegon na boigo Chebet abuba beira babui gosebanya tukwenyora chigold ngambari ase list ya bari bakomanyekana nga the best lakini oyoga Wanyonyi obwechi mita 800 renanya to make it to the list ngabono asibuli bakwe byegwa ensengima Kipyegon naboigo Chebet mbayo ande ase list yo ekikya irere anonya bakenya banke bachakira utwara maboli unyolenga bwango iga Petrus Chebet na Faith Kipyegon negati abali babo guli bendere ngias Kenya Chebet imogeti chi gold ibere yes okuranga anda keheras tuyalenge tiatole tukaendelea ekebekilio kuligilia mangana ya ubora wana riadha injini mbaligilia mangana gose duniani mbachikuligilia mangana hayubi World Athletics Awards okorogo pechi tato nonya mapenzi kaleo tindi guku ngaina baba onya guku ngaina nari tiganjirira ba okay iga bono ga straight mapema bwangu chiole liro besi choko ngainereri gendera no neva gendera onya mapenzi kaleo tindi guku ngaina baba onya guku ngaina nari tiganjirira ese choko ngainereri nkoenyorora sako soma igazeti nakwani okay, no problem. Bono gaiga nigo togoso peji tatu kwa razetu ra duniani. Peji tatu gaiga ntubuate omonyakieni omolembo. Omwana madiaba. Okay, no problem. Whichever wherever whatever. Pita ifo itorero niga korukwa nere Esther Mwaniki. Shapima kwa razangu. Esther Mwaniki oyo iga niga buate emiaka 25 tu. 25 tu. Mapema mama ke muntu nane nigale omumenyi ogoto omenyete asakuru kunakuru na boko okomonyo maigara kini ogole biasi asobonga ngeguniga obeke nyomba agigabu okay iganchete gochora anchete yani gochora goturo wingi yani gochora drawing gendera goturo wingi yani muna ba ukoliga goturo bunole igo ige miti atiri okay kurugiga bwo nanchete gwa kontimbu Yona yese ebetere tiro akano Mombasa igali pichi baba buba erafu na nanjete kusakata densi nanjete kwa ketansimba ya mbovu bona nanjete kwa ketansimba ya mbovu igentoko koraje gule radio motiune li 102.7 nigetembe television network ketansimba kokumi okay onye komo taite ngakire simi gocha sende giga ige namba ya nene li chakrete 07 chakrete 07 okay Shapima mapema. Leo ni siku ya Alhamisi, Novemba tarehe 6, mwaka ni 2025. Taifa leo pechi kianda mapema dundusa hapa na pale. Okay.
Okay. Aiga ngukwire paka sakuru ku magogoni egotoka Kiambu gaigaga. Bono ga mupasta na kare gaiga ugakare kurandia kinaga ubaga yani akorandi style fulani lakini upime to monto geta kurandiria ngoya kurandiria umusubati na gaiga uri kurutira pasta mistari. Okay. Musubati yo ari kurutira pasta mistari bono pasta nerega kurandi gali ero haleluya. Kuna watu wengine umutaki lakini nakutaka. Okay. Bono musubati na bebu atiterene nganere musubati yego tebekana karasoka kurwaze kanisa imereda karagenda masabaya marandi yaraera. Uino mulikiona nari getomo yoko kwa nere John Musyoki ngagete nkwana kumuigwa iga sende namo etembere mo immediately on the spot without any compromise. Korugi gabo nkoire immediately paka sakorokwa likoni egotoka Mambasani papa pupa mama. Okay. Chombi akiri kibuza amemte. Okay. Bono gai ngwana karega chita sabasani baye. Akabaereza bonsi ipi umusubati nara iga okorange birengeri byane byakira sale mono pi okorange ndakangete birengeri byane byakira sale wili ngakigo yaba baisirinde bakamate bono rende gote naye rende kwa nayo gochikwa kwana nere yani chombi akiri kipusa amemteka akiri sasa amegeuka kinyago tu. Bono mungwana taro cheki yao kora na bali igotu rakirende abasande ne bona barabuka kubaeresa na baruna bako akiri oino mulikiono korokwa nere chaneti kafunga korusiki ga drive and direct kama gari ya miran koiri mpaka sakorukwa kwale mchini kwale nzarura. Okay, shapima tena kwale gaiga poro aganda katika uhusiano na demu aliyemtesa akisema kisura anafuta. Okay. Mwisi gabono. Mwisi ajetaga akendagire ntindi. Una akendagire ntindi akaranga musubati anyora. Anyolero musubati aigo mu yarende. Bono na babako enda rinde bamenyane. Okay. Bono momurati gabuki mambi atinduke. Achikomorora. Kinje narenge serious. Okay. Mwiso konera gateba ngana inche tindi kusuka. Inche kwa nganjete na inche tindi kusuka. Okay. Ngwana rende bona vale mereti ga bugo bono. Buna mosio kwerende. Ale mereti go tu. Okay. Abun kwale mchini au mulikiona ni gakurukuri nyanchete chaneti kafunga. Korugabo koire paka sakuru Kakamega mchini gaiga vidoso wa mufamia chama fizi kirabuni wewe amangana ngo jinasi go kwana ndende kiagare miaka ya nero ya beire mengi rakitiganda merina nanye kwana tu there is no problem whichever ni nungo ngobo semia sha pima umungwana akale gaiga nabwate kibese nabwate sana nanjite go sibe bintu byaye bona kagende pa naende pa iganje to musubati uri bona basubati abakabeka namo bakateba niga aje genda motebi naye bieka motebi naye bieka agwanje iria wanchire to mufamie to mure binte byabwate naho bachete bakamura kibese jonsi pya basubati abaiga mapema omugako yo nabachete nkata bwati kende neba ni chianga oino mulikione topi wekesa nero manyiri gabu asengo chokorere gaseti yane ya taifa lero kolera asakuru kumulolongo nige gotoka Machakos. Okay. Madolongo egotoka madolongo mulolongo. Okay, whichever wherever there is no problem. Okay. Bueno, aiga sensemo ya mulolongo gaiga igo konyora asaka uchancha kuingiza mama tajiri boski. Okay. Mwezi wana iga chirine chifaili. Achine chifaili yako na kuburia basani na bahamate na bairi.
konya kwa buli ngakinda kore musubati ulia so epoxy yani anganje anganje igore kera kore rubutukio manyiru musubati unabwate chibese sana nabwate bitoki okay ngakinda akore okonyora gose Lucas tata ngubu ngaini ngakingo kora Lucas achinda motebi genda motebi I love you okay matringa na chira suri ngakioko nga advice kera ne nyaruka nayo ramanye genda motebi I need you okay bono mbona na bakweta makoli bono koligie style yoko ga omo subati oyo iga obwate chibesa buna mune serikali ya Buganda bana teba oino molikyo no kurukwa chone Musyoki abunongo korega seti ya taifa lero kwa razangu la duniani mugaka nchemsi ankorogo kibacha mapema. Right, bono monchu muligeli no motegera linga gwikira ka uno tukolera magazeti bono mambia kulende ekingenche ekenene kigimankelinga ayo mwenyene gunyo otonyora nyuma tuanyore never mwaka konkoro kunkura turasenga mboya itu ya getembe tobega iganere Brian Gori yu abange manyeteguna ensari mache tusanga mange itulali ya siasa na basai bono mambia kulende Matilda ayonsi guchakira chinsa ibere ekero turokora anyora never no mugaka onkorogo ibere cyabeire National anthem ya never. Hallelujah. Njirinde yenze nezijebiti bamake munteke munike ngakoro tacho. Ayanyo kukabwate njirinde toheba no tonyete ibone njiri yubwate. Anyo kubwate njirinde tonyereze. Nabatebi ngense nentere. Ense ne barugetaze gete. Ense nentere mamake muntuma. Omekiso ense neteza ati wili tokoba. Okay, nche ase never yani yare ronta itego koira immediately. Abantu mbaroro ogokonya batari gokonyeka. Ogokonya umuntu tari gokonyeka. Waro rocho kurangiri mumuromi no gosekuru gali risabu kwa matenga ki enduwe Brazil. Brazil naone nyoro vigana nyoreke barua segetega friend. Inchugo chaga iga so ese company yigande tokore mirimo. Okay, omanya kuruchi chalende bono boronge iga obugolie bya bukato kurungari mapema burangweti ngwanchete chinsobozo bokoretera omwana ominto ngwanchete geteri nabokera yeku korukago sena bakoretire bitumane chingende mapema oreta burunge straight oreta burunge kwamanya kuru kwa muimuki mapi kwa mwira se pose mapema kwa mwira se pose watebie pose gakio no mwana ominto posi twakorire naje mirima matuka mangi gaki posi ndikire ndugwe yane iga gaki anya kubwatirira aye no mubeka nonye ni gari umurangu anya kurinda gari anya kuigurira abantu bagosoa kose no mubeka enaba eso cha gari ebako ngutiboyo gaki posi okay posi rindo teba ngaki ama ene nchira kwarire twaraberire naya matuka mangi tigamo emirimo ngayare tigaji ngaki akorukwa bona ndio ichale ni mapema oso agochia seposi ndo apari yako mzuri sana unaitwa aje mimi naitwa Makunube okay wewe ni Makunube Makunube sasa ulifika form nilifika form 4 okay ukapika form 4 sasa okay ebu lete nini certificate yao lete certificate yeye arakene na kolete form 4 biya sana saini iga bano na koire gasi kiuru chora nyare gokora ai pose I can do any
I can do any job. Okay, yes, post rendo koraiga omotebi esengencho kwa kwana kwanda gasongo buya iga tindi okagasi nkongumono bonaje nakobekire ogende gali sikali so egeitakeria isikaria kuri ne file yaho abagendi bagosoa basainiga basoa. Okay, no problem. Posi yare gotorure mirimo. Mumuro mwabore ndogoka mwana mwabo irwe gazi. Gazi kwa ringi kuri ndugu. Ndero kwenyora. Bagoka gabunka gali basambaro nengoko ga baragira mo mwana minto. Very smart. Okay. Bana makunube. Makunube bana umire bone pose ngo so ekali. Very smart na bwata maskani mukautere ne posi ya soe. Obwatie posi kurumaega bagenda guchimotwaria. Makunube oyo nanje tigwesoka sana. Makunube bono ogenda bono guchia so mukubwa. Mateo mukubwa maite. Endugu ndoje ngana bataje rero. Aziki. Nabonkagirite ngana bataje. Tinko mubwatere gasi gabo. Karamo bwatera bono. Okay. Umubwatera nande kenale ndugu elite gocha. Kumbe Makunube wacheta kaine kachanga chonsi pia machini. Kaki orojo mwana omino korange iria kwa emirimo. Akwa emirimo. Kwa manyere kurwa kwa bwatiri nae bono gwachiri kumusalie emirimo. Otaita umineti kabisa kumusalie emirimo. Omwana ori ochiore kaki tari asobupi. Omwana omino okoretiri. Kaki bona posi galira karamo bwatira bono. Arafu kwa manya kurwa gwakora perfect. Yani bwetigete piko kore emirimo. Emi ya piko bwa endugu yao. Okay. Ndugu yae gocha mambi yae. Ndugu yao ya magotebu ngabona twaroche Makunube mbuya gokora karabera isikari gesieri ali urara mubwatera gari kariga. Okay. Aki umwana minto nakomise dizana nakore dire mirimo lakini oroche bintu kwankorere bono ninchokoira ni matega umwana uri bono lakini kabisa bi ekeruru chaje bi komo nyene okorunka kwaretru kwachine chibukato ndio ne jinsobo sobe chichonsi ne birangu eti nini kwaretri ndio na koire mirimo arafu manyako nkorera iko itakuwa vizuri never. Kila nafsi na twararire ogukwa kumongina baba Helen Gasora Mwaniki yuro mwana onyagosira umugaka mungoni Nyambariga no mongina Pacifica mura Nyaundi nigare mukamu mura onyagosira Mwaniki Ongaro no mongina Nyagosira Meri mura naboigo Nyatiba Mwaniki nigare umurugi o Charles Johnston Mwaniki nigare ngina o Geoffrey Mwaniki na Edwin Mwaniki nigare ngina biara Edna Mwaniki naboigo Sheila Mwaniki nigare ngina